warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist bái, onora bála asó buli acá gorir. Yián tóu kada Borma zubanor hóbor, gelde hailla laimmi de hóbor eriya. Aijja 28 tarik November 2021, yián gelde hailla laimmi de hóbor. Te hóbor óilde asé Sheikh Hasinar kissú muzubani hóbor. Zibá niki Bangladecor President Sheikh Hasina asé, tañí worldwide zin asé ehón online program asé, hínor mazé hoiyé de hotá, ibár muzubani. Toh hotá hoódde Rohingyar refugee campor mosala ariya. Rohingya refugee campor mazé zinilla bura bura mosala ókkol soli aiyér. Toh iín toh beca beci hóraf soler. Iín toh óite óite asé, indi asé, border uddá fara zaibo fánlla, híndilla hoódde. Sheikh Hasinar turottú hotá yián húcari diyé enkor. Yar bade lamattú lekí aiyér de, yián Myanmar Muslim Media hoódde, Myanmar Muslim Media hoódde ibáttu lekí diyé. Te eçé abar lamattú lekí de Rohingya dhóka asé, sekkán hoódde ziín niki Rohingya refugee camp asé, híinor bútotte ziín hóraf mosala ókkol ziín maramari dóradóri ziín ór eriya, ziín ór asé, hóraf buli hoó, akrempe hoó híinore. Híinor sombonde hotá hoi aiyér de, mani indilla soledde híndilla óile jolta jolti gorí asé, iín asé beca beci bura hálot óibo hoódde yián. Íba nize baze naingenta gate awain ziín niki dec ókkol asé, híin beggúnore Rohingyar mosala yiánore asé onora zeéne fare héene, yiánore kiyal goró, yiánore ekkán gorí meherbani gorí zeéne fare héene, yián hondilla hál gorí faribá hoi aró ekkán gorí tararore ekkán pegam tuli diyé diriya Sheikh Hasinaye noiya gorí ar motto. Iín toh enda hámica international community ókkolore hámica hoó, hámica tuli der. Toh yar bade yó yián ekkán abar noiya gorí 27 tarik 2021 or din abar asé yián hóbor laimmi diriya. Noiya gorí abar asé endilla online program mazé hotá yián tuli diyé hoódde. Te endilla aró hoódde Cox's Bazar, Cox's Bazar asé giya ziín niki refugee camp ókkol asé, híinor mazé ziín tará security ókkol tará beca beci baráiyo diyé. Yar bade yó asé mamala aró asé hóraf ói aiyér. Iín asé beca beci muckil mosala ókkol asé ói aiyér de yián asé. Íba asé duniyar dec ókkol beggúnore asé ekkán pegam foóñsar de. Zeén niki Wingri Chuk asé, Sheikh Hasina tará ziyán niki dudinna ekkán asé, meeting goijjé online or mazé, zibá niki Asia de Uropa, ziín niki Asiar de Uropar ziín niki meeting asé, híbar mazé asé, nize bazi baiye, nizor muk zubani loiyaré asé, hotá yián tuli diyé de, yián asé, zana giyé kabba asé, awain zedún dec asé, beggúnore íbaye online or mazé ziín dec accíl eriya, híin beggúnore hotá yián hoiyé enkor diri. Tokriban 50cán dec foijjonto tará íbar mazé boiccé. Te endilla aró íbar torfóttu asé endilla dec beggúnore asé e hotágan hoódde, tuáñra beggúne asé mili zuliyaré asé Bormare peca diyaró Bormare asé endilla Bormaye bala zuri hodún manúic endilla Rohingya hoóde koum íbare asé tará decóttu begór gorí diyé, ítara asé ehón Bangladecor mazé tarare zeéne fare ene tarare assór diyé. Yíanore asé cánti bafe asé Bormaye keéngorí manúic inore loibo adde hoódde manúic inore ijjot kodor loiyóre keéngorí tará wafes zaibo hoódde inore beggúnottú ekkán gorí báfibolla buli beca beci zoruri asé. Ehón ehón asé Rohingya ziín asé híinore asé tote sáte asé ehón tarár hálotorore asé beca beci, tarare endilla tensing gorí aró tarare kabu gorí aró tarare endilla raká zadde asé yián onora beggúne zane, tará beggúnore zanar der yián. Yar bade yó asé aró hoitó sadde Lunsurer ziín niki ki ókkol asé mosala, inore asé Bormar decor hálotore asé báfi aró Bormare peca dibálla hoódde. Ehón asé Sheikh Hasinaye hoódde añár torfóttu asé yián hámaka tuáñrare beca beci pecar ziín niki aññí asé mumikkálla buli ehón beci dhoror hálot, endilla zodi soledde óile beca beci dhoror hálot, hálotorore asé ehón báfa forer, yiánore asé beggúnottú ekkán sunsaik gorí aró hámaka báfa foribó, naingenta gasa awain beggúnottú asé yiánore ekkán báfibolla beci zoruri, en hoiyaré asé íbaye hotá yián lekí diriya Sheikh Hasinar torfóttu. Toh hás gorí hoóidde eriya ar zonor góror mazé hondilla dhor, hé ore añárattú asé hotodilla kaimen ókkol ói zargói. Te aijja asé añára yián mazé eto boro ekkán mouka fai bade yó añára kissú boni no farir, añára afsus zair hotá. Añára ekkán zaga mazé edún manúic, añárattú Arkanor mazé manúic ín dola goitté dua thaim laito. Héndilla ekkán asé, Allar hókum zodi añárare gozob óiye buli hoile yó asé, fir bi yián ekkán añáralla buli endilla solot. Zeén niki Bormar hálotoré Bormalla buli zasé hondilla ocubida óiye, ehón Bormattún hondilla ocubida, ehón Bangladecor mazé aiyóre añára aksol óide añára ekkán zagar mazé hondilla gorí así. Yián añárálla ekkán dhoóñr furusa, lekin añára no buzí aró añára bodhíla propagandar mazé fori zargói. Te hás gorí President Sheikh Hasina ye ziín duniyaire hoór. Te duniyaiye zasé beggúne ódode bafer fecar der. Bormalla buli Bormar mazé Rohingya koum ín keéngori zaibo hoódde yiánore. Tarár ín tará bafer, lekin añáráttu no, añárár ín añáráttu gorá foribó, añáráttu ín añáráttu gorá foribó. Añára ín zasé Borma sede bedere ehón zasé Arakan kala tará loi maramari ónor mazé fura koum loi aró yián ekkán añárálla furusa yó, en buzíyum. Yá baade yó zasé añáráttu dhoóñr furusa, añára ekkán zagar mazé aiyóre añára aijja endilla ekkán añára situation mazé añára aijjó boni no farir hoilé, ín afsus zaher hotá, afsus gorá forede hotá. Fura koumottú ín báfa foribó, ín añárálla buli beca beci suniri mouka hoóde iniri. Toi e moukar mazé zodi añára zodi añáráre añára boni no farir hoilé, añárálla buli beci muúntu zaiyóre dhoóñr ekkán mosola boni zaiboi. Etolla buli añáráttun hár ekkán perecanire, hár ekkán propagandare añáráttu félai diyaró, añára Rohingyar community ttú ehón muúmikkálla ki gorá foribó hoódde, Bormare keéngori sebok diyum hoódde, yiánoré añáráttu báfa foribó, añáráttu kuwot, añáráttu endilla fuain suain, añáráttu endilla solo saman, añáráttu beca beci kuwot ehón mozbut gorón sa, ín ekkán mouka buli hín buzíyum. Baki ehón zasé Bangladece añáráre fúñzi no hoibó, añáráre Bangladece ódode sát dibó no dibó de endilla no, lekin ekkán buzá foribó añára. Ehón añára tó Bangladecót dilottú dó hóraf ói zargói de endilla tal óiyo. Te aijja Sheikh Hasina ye duniyar muúntu zaiyóre hoór goi de, Rohingyar bútore endilla propaganda ódde, ze propagandar zoriya zasé, ehón zasé border foijjonto fari zaibo de endilla propaganda ókkol ói zargói ehón hoddúa. Border fara zaibo mani Borma loi tará loi ducmoni óibo ehón hoité saddúa. Te yián are tare hoór endilla ariya endilla buzá foredde eri. Yián tó ekkán hóbor loi de, aijja tó 28 tarik 2021 November. Hóbor óilde Bácon sóoror mazé ziín manúic loizar inor hóbor eri. Toi lekédde yián BBC-r Bormar sizingor hóbor. Toi Bormattú neeli aiccé de endilla Bangladecor kule refugee camp or mazé táke de endilla manúic Rohingya ókkol ziín niki foóila bar taráre endilla ziín Bácon sóor hoóde diya inor mazé logiyé de yiánor sombonde ehóno hodún manúic endilla loizar de endilla Bácon sóoror mazé Bangladecor hókumote tarár hóboror mutabek zana zar en hoddé eri. Endilla ziín niki Bácon sóoror mazé loizar de manúic Bangladecor zasé Cox's Bazar, ekkán Dhaka asé, ekkán ziín asé, ziín refugee camp asé, Cox's Bazaror. Iínottú zasé ehón Bácon sóor diya ziyán asé. Toi diya yiánor mazé loizar de manúic iínor hálotoré ehón kessú manúic logiyé, yar age yó, yar baade yó zasé, ehóno zasé taráre 1 lak foijjonto manúic loizaibálla kula alin endilla ekkán plan program loiyóre zasé mamala yián soli aiyér en hoddé eri. Endilla September mazé zasé Rohingya ókkol zasé endilla kessú manúic loucca gorí aró zasé endilla Muhibbullah hoóde zasé uggúa zibá niki añárar mastor Muhibbullah sáb asé, íbaré zasé mara hái baade loti. Ehón zasé refugee camp or mazé kessú manúic táite túite beca beci muckil óiye, híin ódode ehón Cox's Bazar, ziín niki Cox's Bazaror ziín niki refugee camp asé, híinor mazé ehón manúic táite túite beci ocubida óiye, ehón luncure loi, tará zasé security loi, ehón Rohingya ókkol eçe tónor mazé beca beci muckil óiye de yián zasé ehón uggúa reporter maiyafua zibá niki Rohingyar zasé Gonsong, uggúa zasé maiyafua zibá niki Jamalida Begom hoódde zasé íbar torfóttu hotá yián zana giyé. Endilla aró zaga híinor mazé media ókkole zasé ehón hotá tará hoitó saádde, ehón hálotoré beca beci hóraf, endilla zasé kessú manúic endilla héçe tái no fariyóre zasé Bácon sóoror mazé zaibálla buli toiyar óiye de. Ze Bácon sóor zasé mousomor hálotor mazé zasé hóraf ói zagói. Te hóraf híin ói baade yó zasé ehón manúic ikká zaibálla buli toiyar ói giyé goi, kúci háciye manúic híin zar buli hoiyóre bala zuri no, kúci tuci zadde en hoiyóre zasé Bangladecor hókumotottú media ókkole lekaleki gorér en hoór. Endilla aró Bangladecor zasé dece, Bangladecor zasé ehón tará hálote manúic zasé ehón 1 lakor uore manúic ín loizaibálla buli musolman zasé beci dukkót asé de tolla buli taráre zasé ehón ín tará hé zaga ínor mazé bec kom muckil óileyo refugee hálot, refugee camp or hálot hísafe zar buli hoiyóre endilla ekkán zasé leker endilla ar. Te ehón tará hoitó saádde ki manúic ín bala zuri loizadde no, kúci háciye zar en hoór. Yar age ziín manúic logiyé híin tará bala zuri logiyé, thiañ di logiyé, bout dhilla dóka di logiyé, bout dhilla logiyé, kintu manúic kessú dáibolla buli kucíc goijjíl, te híndilla yó asé wa. Te tará háite loite beci duk fail. Te yá zasé taráre manúic ín abar loizaibálla ziyán fáisala óiye yían zasé abar UNHCR ttún torfóttu ziín naki taráre endilla saájjo modot dibó, háiddo ókkol mal ókkol dibó, Ene tene manúic ehón zasé híntun kessú report der de, manúic ehón háite loito far, en hoór. Híinoré saiyóre kessú manúic zaibálla buli toiyar óiye, ar kessú manúic ehón Bangladecór hálotoré, ziín niki refuji kemor mazé ehón hálot soler, mastor Muhibullah sáb mori baade lóti Bangladecór refuji kemor hálot beca beci hóraf óiye de hísabe kessú manúic ódde híanoré saiyóre, refuji kemor hálot saiyóre tará zar buli hoór, tará kúci kúci héen hoór. Ín uggúa midiya ókkole lekér wa. Midiya ókkole lekér de ehón Bangladecór hosúri honó noder, Bangladecór te yíanor mazé hámaká manúic ín loizaibálla tará to bicí kucíc gorér, bicí thiañ foicá hóssa goijjé de hétolla tará íinoré ehón manúic ín loizaibálla, zaga yían azad goríbolla tará to kúb kucíc gorér. Lekin héçe uore zasé tarár kucícoré añára yót de ehón muktelef ói giyói, foila añára nozaibálla duniyai zasé aijja yían baindé de hoóñtte lóti refuji giyé lóti tará baindé aijja ho bosór óiye. Íinor mazé nozaiyóre maincé dur duri boóri. Te éçe bútore zasé ehón Bangladece ziyán kucíc goijjé yían tará kamiyab óiye, añára ziyán kucíc goijjí yían añára nakam óir. Mabala, kiyólla añárar bútore añára unity nái de hétolla. Hétolla buli asé ehón Bormar mazé hálot endilla. Te Bormaye foila NVC TNVC card bola zuri dito sailé añára noloi, ehón NVC card loito saidde no fair. NVC card ehón loito saidde no fair. Hálot endilla óiye. Yar baade yó ehón Bormar hókumote beca beci tonkis goríbolla yé maincóre solafira goittó noder. Te ín beggún añárar unity mazé beca beci añárattún golot solot ói zargói de hétolla buli. Añárattú ín beggúnoré bábi sinti aró kessú báfon saá. Ehón e manúic Bacen Sóre loizailé e manúic ín abar keéngori Bormat zaibo hoódde yíanoré beca beci báfa foribó. Yar baade yó Bacen Sór hoódde yían hondilla zaga beggúne zani fúni baade yó nozaibálla kucíc goijjíl. Ehón kessú manúic refuji kemor mazé zulúm setaonor zoriya, mastor Muhibullah moronor zoriya, ehón manúic kessú éçe zaibálla de decór bútore golibálla buli toiyar ói zargói. Gelde haillé hodún manúic endilla Bormar mazé giyé de dóra foijjé, onora fúinno. Yar baade yó ehóno Bacen Sórot de manúic sur gorí de aiyé de hodún dóra foijjé de hodún onora hoilla fúinno. Te endilla hóbora hóbor ókkol beca beci onora fúnor, hálotoré tokaza beca beci hóraf. Rohingya koumor nosíbor hálot hondilla honíkka hoói no fare endilla. Ín nosíb hoódde ín zasé Allar hókum, Allar hókum nobir torika mutabek zodi añára beggúnoré zodi ín apnai dóile incállah añáralla buli mosola hál ói aibó de yían buzá zar. Lekin añára zodi endilla nobuzí, nosinti aró zodi ínoré hámaká gofólati gorí tákile, ínoré zasé laporai gorí táki dóile añáralla buli beca beci luksán óibo. Muúmikká zaiyóre añárar hál haliyot beca beci hóraf óibo de dahá zar. Toi yían óilde asé Bacen Sóror hálot. Toi ehón muúmikkalla hálot keén óibo, honíkka hoói no fare. Assalamu alaikum.